Thank you for watching. Hi, I am Chase. You watching Real Number TV, social channel. The choice is simply one. Sugar Mama. Great option. Please like and subscribe on YouTube channel. Yafana nje lomncadi kwathina kuva wena. Yes, bantwana. Mali yami kaloku mfundi. Wathini? Mali yami. Mamela before imali. Phatha le mpahla kakuhle. Impahla yexabiso le. Yexabiso le mpahla. Iphathe kakuhle. Akuva kwathini? Mfundisi. Akuva. Mfundisi. Banendlela othetha kaloku. Awukanibhatali imali yami. Ndizokubhatala nyana imali, ndizokubhatala nditshilo nje kuwe. Nini? Ndizokubhatala kodini imali yakho. Uyabona ingxaki yami ne wena mfundisi nawe. Yile nto ba ubuthe before sifike apho uzanibhatala. Safika. Wathula. Awuthethi into ngemali. Siyahamba ngoku awukanibhatali. Kudala ndisiva ba befundisa ngotsotsi. Ndiyazibonela ngoku. Kwathini ungazi uphinde undithuke uthi mna ndingutsotsi noba abafundisi bengotsotsi ungazi uphinde kwathini undithuke nethelezi lenkosi akuthethwa nje nenceko kwathini lo mntu ndim uayinentiwe Uzuthi xa ugqibileyo ushumayela undinike eyam imali esandleni. ndiza kunika imali yakho ndiza kunika ungazi uphinde uthi mna ndingutsotsi Mfundisi imali Ndiza- into phambili ndisebenza ngemali kaloku mna. Antona yidiva wanthene nathixo yam wathina kundiva Yeah, my baby, baby. Kanibona wena nibalo palo, nibalo palo, nibalo palo. Kanibona wena nibalo palo, nibalo palo, nibalo palo. Kanibona wena nibalo palo. Sesimanilia namntana uyazulisa ubhiliya. Hey man, komduzilisayo man. Boy, Komduzilisayo bro, ibona yonke lento endixeleyo na. hayi, look at the picture liya. Liqonya eli lipakwa nguYehova kum. Yazi liya, xa umane uthandaza, uyibonakalisa imisebenzi yakho uThixo, yakubona uThixo. Nangu ubhi usizele ndakhe papa phali, yiwe lapha liya. Hey bro, Yes, ubhi uyandifuna naye. awufuna undive uba ayikho yonke lento icingayo. Lo mntana uzojonga apha uba ndikhona nyani na. Abatshezi bakho bamxelele. Liya intoni sani? Thena une-bad vibe. Into bad right. Yintoni into ithethayo kum undive uba imincili yam ithini uzothetha izinto uba kuzojongwa wena. Liya into yakho uba ulapha yazwa ndim andikayithethi emntwini kwamna. Yeva liya andikayixeleli mntu laa nto la. Utshezi lo mbona leyo. Liya Bezojonga mna lasisa ixoxisa lento bezekuma. yes, okay caba ke mhlawumbi liya uB lo mhlela hlobo ne uspecial to that point yoba yena uB angazula asuke ngapha ezantsi azowela apha azojonga wena liya uspecial indawo phofu okay ukulibeliya usi-special case kakade wena uyisayiloni liya It's a special case. usi-special inkomba othini What's a special case? susesandla khona uzayenza sunikhomba liya usi-special case uyaphambana kwaincinga zakho ziyaphambana infact ingqondo yakho ayinangqondo liya yonke into yakho Ngathana ngqondo wena. Ngathi angalungi uthanda ngqondo. awunayo ingqondo liya Ngathana ngqondo. liya bakufuneka siliwe ndizawucala icawo eli mna sibona isane bangephi indoda endala kunenye apha endlini singquzulane yeva liya Ngathi ngathi se. suwubona ingathi uyibhufethi ngoku ucinga ufana uba ungakwazi umelana nami yeva liya Ngathi ngathi se. asungqayela liya boy ubhili yawutamu yes madoda yeah Madoda, buthe uligqirha nathi. No. liya mana Ke sihlupha umuntu wakho ngcola kwenzethini. Buthi uligqirha nithi wena. Gqirha la. ayikho kodwa lena uyaphambana mani khanyo
Hey man, azi 10 minutes ngiyakhoyo nawo man. Ngithokoza gogo hamba. Wazi mina bendi woyizi no libhodlela ukhanya. Chomi yakho lo ngithwasisile nje. Mfundisi i-suitcase kuyiwa. Molo mna. Yo. Molo tatam. Eyandiphatha yile nto ba. Unohamba mfundisi uyaphi ngesuitcase? Mandikuxelele ke mntasi ebezohlala lo apha echerini yakhe qha ubrothers akasifuna apha phakathi. Yaphapha lo. Sim apha ndithengisa impahla. Ndize umama wakho into abangam andikhangelele icustomer. Umama wakho njengomuntu owaziwayo ndifuna ndikhangelele ke nguye icustomer zale mpahla ndithengisayo mntanami. Uyaphapha le ntwana le. Xa uqibileyo uxoka mfundisi undinika imali apha. Yaphapha le ntwana Sim ndizele loo nto leyo apha. Mfundisi kodwa i-suitcase engaka sana? Kaloku mntanamu yimpahla leyo xabiso inintsi le mpahla ilapha. So bendizele uba umama kandikhangelele icustomer. Icontrol lityala elo Sim. Lityala elo. Supapha nokuthini? Supapha wena. Mfundisi ndicinga uba ndinishiyeke. Yakunceda loo nto. Yakunceda loo nto. Oh, okay, kodwa. Yakunceda loo nto. Wena wathini? Uyaphapha wena. Wena uyaphapha wena uyaphapha. Ndingangakuniki naloo mali yakho wena. Yabona ke mfundisi ibambe net kuloo ndawo kuyawunyanzeleka ubizo Gideon noSamson kunganyiwa unganiki imali yam. Unganyiwa. Kwathi unganyiwa kubani? Kwathi jonga nakuqwaba kwathini ngegama lenkosi. Uqwaba ngeyona mpama kwathini ayinoyintuweyo yandevu. Masana Uqwaba ngempama uniki kwathini. imali yam masana. Uqwaba ngegama lenkosi kwathini. Masana uniki imali yam qha mna ngoba undiqhwabile kwathini kodwa imali yam unike. Uqwaba ngegama lenkosi yandiva. Uqwaba le ntwana. Hey, uqwaba le ntwana. Utosi sibatheni. Ya umeri. Edibene zasitutsuba sinempandla. Hey amakolo. Hayi ngingami. Bani. Nomisi, Hey Jalos. njani? Sumbuza lempilo mfuni. Libele kutaka wena. Uyaphozwa izinto ezi. Bese ngento. Mfuni. Uyakhumbula uba mina nawe sihlohla usitutsuba pha kunyoka. Kanti sizifaka engxakini enempandla ingxaki le. Into ngakulume. Mtshana ndihlela fundi. Ndiziphungele inantsika apha. Ithi ndimunca nokwele emcingeni. Dyulu ukuthi usitutsu. Ebhethe isuitcase mfoni ezininzi eziyi-20. Tyini? Akahambi yedwa kuhamba nosapho lwakhe luyamkhapha. Hayibo, Ungandibuzi njubala emsaphi. bamsaphi? Uzohlala apha mfoni. Hayi, asoze. Ndakuxelela. Hayi, asoze kaloku. Tyini thiza? Malume, icacile mos umfundisi uyaxoka kum. Because ndidibene nomfundisi apha ephethe ezo suitcase. Uthi kumba ufuna umama amfunele i-customers. I-customers. Impahla sithengisayo. Uthengisa impahla apha usitutsu. Ubuxoko bomamela. Unyana lo ebehamba naye unyana wakhe. Ekubali uba ke iplaniwe ngusisi nonantsika ngoba uthi uzothatha ikamera yakho. Uyava? Ethi uzothatha ikamera yakho. Hayi, asoze kaloku. Umama zinto lezi azenza yena nkosi yam. Umama 2 minutes nje ejolana nomfundisi sesenza izinto. Xelela ke mntwana. Hayi mani mama, into Jonga. Ndithanda uba ukona ke nguzombuza kakuhle unyoko. Uphi? Ngoba mna ebenyuse endehlisa. Ulapha ekamereni unyoko jonga. Khawuye kuye mntana. Ndiyabona usisi yamohlula indoda. Hayi, ndake ndimbuza. Avela kuvaleka amehlo mpela usisi sedibene indoda. Ndandibona kwakulaa nto ndijonge. Ingeva station na blow. Kamuhle mntana. Mama, khatsho mani kwenza ngantoni ngawo? Kutheni ngathi awuyithanda iphisi nje? Hayibo Simule. Into ngolithetha ngayo. Mama, ndithetha ngale nto uba umfundisi uzohlala apha endlini. Sasixakene apha noJoy Ncebe. Ngoku uzofaka umfundisi. West party zathi uba uzofaka nonyana wakhe. Hayi mama, hayi. Khawukume ntombazana ndini. Ngena apha idubuleka emnyangweni weroom yami.
Le nto ithethayo mntanam ayaziwa ndim. Khandibize umfundisi mina apha. Ndibona umfundisi mina sengena apha ephethe ibhegi. Yiyo le nto ke ibangele into yoba ngaba mandiphinde vele ndimgxothe. Mama andikhathalanga ke nakhe noba wenze njani noba ugxothwe nguwe noba ugxothwe ngubani andikhathalanga. Nenithethayo qha akho mfundisi uzazohlala apha endlini and ke akho nonyana wakhe uzohlala apha endlini. Ngoku besisithi sinincoma nithi nityuti nento esingathethi loo nto. Umfundisi uba uyakufuna makakuthathe uyohlala phaa kokwakhe okanye endlini yakhe okanye whatever wherever ahlala khona. Simbulele. Kutheni ngoku sewuthetha ngolu hlobo nam nje? Mama. Kutheni ngoku ndiqala nje kutheni ukhwela uzehlela ngokum? Mama. Ndisengunyoko mntanam. Nditshilo. Escamas, simpica, comete internalo, uno, wasimsan, agalo plus, anatum sugubon, makalenamba, utabuki jazi, ube manzi panzi, ajama tamana manzi, ajama manzi. Yini nakumfundisi? Yini mfundisi wami? Awu sister. Kunjani tata? Awu mqaba. Hayi nami ndiyaphila. Hayi nami ndiyaphila. Yeah man. We're fighting with evil forces in this world. But we live. We wake up and we go on. Like that? Yes. Injalo babe. Yintoni imithwalo mingaka naphathi imithwalo? Balula makho. Phi, uthi? Njengomuntu wenkosi. Njengomuntu othandazayo phi, anoyitweyo, i-community builder. Oh yes. Umuntu kaThixo, idibana entshenjana lo mfana. Likhala ezimantshiyane, ekabonakala phi likhalela ngaphakathi. Ligxothwe nguhlo nonyoko endlini, ligxothiwe. Ima mfundisi. Ndim lugxothiweyo. Oh. Ligxothiwe, ligxothwe lityi drugs. Hayibo. Lityi drugs. Wow. Tata. Zirongo ke i-drugs. I-drugs. Zirongo. Basibana beyi-kingpin in this world. I'm telling you. Umjokela ngoku uyagoloza. Ugolozela uyagoloza. Ugothiwe. Satan, the evilness in you. Because it is your drugs. Yes. Even now, sime phambi kwakho sibona sizimbovane. Awusiboni. You see yourself as a kingpin in this country, in this world. Injalo. Yeah, bafanas. Hayi, nyakala kumpi. Hey tata. Nyakala kum. Hayi ndiyabona uphethe nesuti zakho ndiyayazi ke tata isuti zakho zine-superpowers with the anointing of the Lord. I'm telling you, hallelujah. Lord of the rings exactly. of the world. Exactly, B. Hayi tata hayi ndiyakubona uyolwa. Yandihola mntanami. Sithini ke ngoku ndiletuze ndinganikhaphi? Yekele kum eyam naye B. Yekele kum ngoku wena. Yekele kum yonke into B. Yekele kum. Bendicinga uba mhlawumbi ukubakho kwam nje kuzobakho B. Ukubakho kwam ngindedwa. uThixo lamazulu utshufe umlilo apha kum. Ngisombule inxakele nto yekele kum yona. Njengoba ndililungu. Okay, hayi kulungile hayi. Yekele kum ke. Hayi kulungile. Okay. Yeah. Okay ke tata. Hayi ke. Bye. Ndihambe. Nizazihambela kanene. Yes. Okay tata. Yekele kum le. Alright. Mamela ke mfundisi. Ngenxa ibinintsi le nto kukhona ubuxoki kuyo kuyanyanzeleka singathi double ngokusithi triple imali. Yebo. Futheke wena. Futheke man, futheke imali. Ewe makuthethu yethi makuthethu bomnyama ewe kofelo kanyo yo makuthethu bomnyama ekhaya makuthethu bomnyama ewe kofelo kanyo ewe makuthethu bomnyama ekhaya makuthethu bomnyama ewe kofelo kanyo sithi kwathethu bomnyama ekhaya kothethu bomnyama ewe kofelo kanyo ite mathethu umnyama mathethu bumi ewe kopelo kanyo bathi yena ngicapisa wena kanya wena ngicapisa wena kanyana bathi yanto uthi kanti ngiba idlozi ibukile kanye ndibesi wrong ewe mathethu bomnyama ekhaya mathethu bomnyama kanyo kayiye ingoma kanti uqala inyanza zakho sizulisa ezwe
Khanyo. Hayi. Yebo indaki bhabhaphi Khanyo. Hey. Yebo qaphela lona. Hey. Ntoni? Amakushe. Anizaqamanga Khanyo. Hey. Anizotsho qamanga Khanyo. Mnani ninesingqala mna ndigcina nenqala. Hey. Yabona ngoku funeka ngoku mna ka idlozi livukile uzophambanela apho korhadeni. Uyodedisa umnyama uvele lukayo apho. Onemehlo eliwani. Umnyama ekhaya. Awuthetha ubumnyama ndithi kuvelo lo khanya. Nabo ubomi lo. Hayi. Funeka ngoku mna ndincedise ngoku ngithomalalise into zakho because ngimanager yakho kuleno. Ewe makuthetha ubumnyama ekhaya. Uthetha Alizocula Khanyo. Kuvelo lo khanya. Alizocula Khanyo. Amani Khanyo kayeka mani leno mani Khanyo sikhethe into zamadoda. Qamako. Yintoni gowa le wemfethu? Qamako. Khanyo. Khanyo. Yintoni Khanyo? So ndithini yo ndivine ndimane ndisithi Qamako Khanyo yihla Khanyo azohla Khanyo fokole apha. Khanyo check man kayeka le nto yenzayo fonini man. Khanyo. Yintoni yo? Hey. Yabona Khanyo ngoku funeka mna ngondicengane nawe ngoku. Idlozi lakho xa livukile kunokumane uzophambanela apha eyadini yam. Suka emiles away uzophambanela apho funeke mna ngoku ndithomalise ndithenge isinafu ndinike izinto phambene Khanyo. Yaphambana. Uthetha ubumnyama ekhaya. Because apho wena dansi si-customer phaa kuwe wena siqala ibhizinesi ncinci i-entrepreneur. Yenza i-entrepreneur ndithi kuwe ndizaphathela i-customer. Yakhumbula Khanyo? Hey. Ndizaphathela i-customer yakhumbula sithi hey ithi ewe. Hey. Suthi Khanyo ithi ewe usuyandibona Khanyo siyenza ngathi usedlozini. Hey. Wathi wena i-customer nami masihambe apha ndaphelela bomi Khanyo. Hey. Ndizokwenzela ibhizinesi ngoku ka uphinde ngokuyenza idede ubumnyama mna manduhlise. Hey. So ndiqamakho nje phakama efondini uyagoqa kulahlwa oh. Hayi. Hayi. Goqa nonke noliya ninezimbo zogoqa awunigoqa koyelele. Wena udedisa ubumnyama. Hey. Ethi makuthetha ubumnyama ekhaya. Khanyo kayeka mani lento Khanyo mani bazathina abantu mani fondini. Ewe makuthetha ubumnyama Okay, ekhaya. Thetha ubumnyama. Ucebugungani iyakhathala ne. Abukela Khanyo ngihlala kufune uthele ilidi boy. Awuthetha ubumnyama. Eyi makuvelo lo khanya. Amane Khanyo hayi fondini makayeka into zenzayo mani kayeka abantu bajongile apha lo ndongo. Hey. Man kayeka fondini. Basicamagusha. Akhona camagusha kuwe Khanyo wena Khanyo libali noyenza kum angibali Khanyo mna ndangibhaba phaka ngibhabe phaya idino amaphikwayi uwe lapha ngokufuneni uhlise mna uthenge isinafu phambene Khanyo check va Bantu abadala. check plus nabo Khanyo Bantu abadala. Khanyo khanyeke mna Bantu abadala. una apha utshele izidedise ubumnyama apha khona magqala saphaba lindele apha Khanyo ngalindele apha Testament. Hey. Testament. Dede umnyama Awuthetha ubumnyama. Ewe kuvelo lo khanya makuthetha. ngengena apha Khanyo Ewe uthetha ubumnyama ekhaya. Thetha ubumnyama. Ewe kuvelo lo khanya. uzakula apha utshele ilizwi Ewe makuthetha ubumnyama ekhaya. Thetha ubumnyama thini wavelo lo khanya. wena Hey, Kubando, my sweetie love for your love, girl, we love you. I do Bible, Fede Minangas, Felanga with Astro. Hey, for take out coats, easy, campuses. I found it down, mix and I'm cheating accomplices. I found a papa, my papa's a helicopters. What put a loot and an is a we are like Hamasis, so put a loot and we are pagamis. Will you be my one and only sister and sang and so Gulungulo with Tanganis? Now when I get on my hit, I was a seller, I'm a chainsaw, as I'm a good loganis. Powerful, since a Nixie, the 2 million Malumusus of a Mrs. Na, hopeful of us, I live back and cool and I'm hopefully in love with I'm cool.